Ében, bonjour zot tout, é mèrsi d'èt avèk nou ankor sur Kanal Austral, bien sûr. Nou lé à la Plaine des Cafres aujourd'hui, où il fait un peu froid, puisque c'est la saison d'hiver. Ében, isi, nou lé vni rozoinn in shantèr, kèlkin ke zot i koné bien. Isi, li apèl Rogers, li lé a koté moin, li lé la avèk son linèt. Regard koman Rogers lé la, hein. Ouais. Salut, salut. Li lé pa vni tousèl, hein, parske li marsh pa tousèl, li, hein. Ouais, voilà. Parske ali, li apèl pa Joël Lamonge, li, hein. Li lé vni avèk son kamarad, hein. Son kamarad, ouais, Jean-Claude, avèk Jocelyn, hein, a koté, parske Rogers na toujour in aktialité mizikal, hein, souvan, ou shanj in ti pé de mizik, ou shanj in ti pé de tèks. Ouais. Ah, ou la, hein, ou dor pa si out dé zorèy, hein, oubien si out bann kouvèrtir péi isi néna la, hein, out madam, mi parl, bien sir, hein, bien sir, voilà, bien sir, ouais, out madam isi, hein, é ou travay tou lé zour, ou ékri ankor, la, ou vien d'ékrir in not morso, la, non ? Oui, voilà, bin, kan le soir i fé fré. Ouais. É la foi, la fanm lé pa dan le machin, mé li konpoz in ti pé. Mé sa, sé son na lontan, sa. Ah, ouais. Koman i apèl morso la ? Ah, i fé moin 8, 9 an, li lé dan le kayé. Jalousie. La jalousie. La jalousie. Ouais, anfin, non. Eh, sa la fé la riv aou, sa, non ? Ah, eh, non, non. Pétèt la riv aou, non ? La jalousie, non ? Pa in pé jalousie ? Non, pa tro, non. In ti pé, in ti pé jalou. In ti pé. Voilà, non, pa bonpé. Mé, hein ? Mé kosa i lé si dan la vi ou lé pa jalou ditou ? Bin, ou koné, bin, ou fé, apré, bon, bin, i fo pa èt jalou. Bin non, bin, hein ? Sinon, i égzis pa. Ouais, voilà, voilà. Sinon, ou lé pa in moun. Hein ? Oui. Hein ? D'apré moin, mèm zanimo lé jalou. Oui, ah, bin oui. Mèm zanimo lé jalou. Hein ? Mé apré, sé vré, vréman, la jalousie i égzis partou, i lé partou, mé la jalousie, de tout fason, bon, bin, i fé parti de tout le monde, hein. Ouais. Néna dé shoz. É d'apré ou, la, Jocelyn, madam lé pli jalou ke bann mésyé, non ? Ouais, mé oui, madam, oui. Ah, oui, oui. Pa for, madam lé la, oula. Ouais, apré la jalousie. 10 an, morso la, bin, la, 10 an. Apré, sa i dépan la jalousie. Sé pa pou machin, pou konvink la pèrsone lé jalou. Ah, hein. Sé antretien in ti pé jalou. Ouais. Sé pa kan mèm in ansien loto. Non, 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 sé pa sa. Parske ou na jalou lé maladi. Oui, jalou lé maladi. Sa, sé in ti jalou lézé, hein, in moun shé loto, son, li lé in pé mal ékipé, plito. Oui, voilà, voilà, voilà. Sa, sé pa konmsa, sa, alé. Sa, voilà, in ti jalouzi, oubien, voilà, in pli for lot. Poukoi li néna, moin, moin la poin. Oui, voilà, sé konmsa, mé apré, sé in shanson, i fo pa dir ke la jalouzi, hein. Ah bon, bon, ou na in bonpé bann morso konmsa. É apré, konm Roline, sé la konpri, sé la konpri le tèks, li di, mèt pa sa, mèt pa sa, mèt pa sa, i fé vilin. Sé tro for pou kan lé zan va ékouté. É lé lézé, in ti jalouzi lézé. Ah, ouais, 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 mé koman sa i koz, i apèl la koz dan le do. Ah. Koman sa se fé ou atann 10 an pou sort morso la ? Té vréman, bin, sé pou sort lokazion. Apré, tro séga osi. Ouais, ouais. Mé la, sa, sé pa in séga ke nou sa ékouté dan in ti instan la, sé in ti zouk. Koman i apèl sa, in ti zouk, sa ? Anfin, mèm konm kan li la di, sé in ti zouk, in ti zouk, ouais, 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 ouais. In afèr pou dansé. Oui, pou dansé. In afèr pou ke kan néna moun shé ou, i mèt in pé la mizik, kan néna moun i apèl aou, i fé in ti pé, fo dans in ti pé domoun. Mé la di, bonpé Rényoné i shant séga, séga. Mé di, in ti zouk osi, bin, li éséy fé in ti zouk. Ah, ouais, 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 ouais. Alé, pa difisil. Mé voilà, mé le séga osi, sété bien parske o débi, sété séga. Oui, sété séga. Té in vèrsion séga dabor, apré in vèrsion zouk apré. Ouais, le séga, nou la shant sa kan nou té avèk lorkès isi. Voilà, lorkès avan, té fé séga, ouais. Mé té bien solman, ma touzour émé, la, sété bien. Ah bon, dakor. Ankor, nou pé pas 10 minit pou parl si la jalouzi, té kan mèm, hein. Apré, na, sé in sizé, la, i koz bonpé, le sizé, dé zèr d'tan, nou pé koz la dsi, si ou vé, la jalouzi. Apré, na bonpé la jalouzi, ah, na bonpé shanté san la jalouzi. Ouais, ouais, ouais. Ba, i donn pou alé, hein. Ah, na in pé, oui. Hein, na in pé. Apré la, sé, mé apré, sé in shanson, bon, bin, va donn plin d'moun a réfléshir. Ouais. Ah oui. Ah bon, alor, ok. Ah ouais, d'moun va réfléshir. Ah oui, bon, bon, bin, an atandan nou réfléshi, nou va alé gard in ti kou, non ? Oui, nou va ékout in ti kou, la, avèk le mikro an live dirèkteman. An live, ouais, nou fé in ti trik, ouais. In ti bann son a larièr, mé sé vré voi, la, sé vré voi. Pi la, ou dans in ti pé osi. Voilà, avèk madam, omoin, konmsa, la poin jalouzi. Ouais. Hein ? É an mèm tan, bon, bin, voilà, an mèm tan, é konm, bon, néna plin kamarad, bon, bin, konm ma vi di azot konmsa, bon, bin, konm mi pa Kanal Austral, bon, bin, ma di azot in bonjour, voilà, mé bonjour tout le monde. Ouais, ouais. Tout pèrsone i koné amoin. Ouais. Anfin, mèm ke le non, tousa, mi souvien mèm pi, mi oubli pa. Bon, bin, bonjour tout le monde. Ouais. Konm toultan, mi di, mèm si kèlkin i èm pa moin, Li èm in bonjour tout le monde. É si néna lé jalou d'ou, pa grav. Voilà, pa grav. Mé pa grav, mèm si lé jalou d'ou. Ou i èm ali kan mèm, ou di bonjour kan mèm. Voilà, bonjour kan mèm. Ouais, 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 bon. De tout fason, ou koné séré, hein. Ouais, bon. An tou ka, nou, zordi, a la Plaine des Cafres, nou navé bien sir Roger, Jocelyn avèk nou, mé nou navé osi son madam, nou navé osi Claude. Claude, ouais, Claude, Claude, ki lé de lot koté. É pi apré, Annie Claude, moin, madam Oji, oui, apré, madam Jocelyn, sé Annie Claude. Ouais. Annie Claude. Apré, sé Claude, voilà. Claude, é pi apré, nou navé osi Marie-Reine avèk nou. Marie-Reine, ouais. É pi apré, Roselyne, le four é le moulin. Voilà, ouais. Apré, ti fé kui in pé manzé pou nou, parske isi, i fé froi, i fo manz sho. É la, kosa ou fé kui la, zordi la ? Ah, nou la fé in ti kari manshon kanar. In manshon kanar, ouais. In ti kari manshon kanar. In ti kari fé par Jocelyn. Jocelyn, hein ? Fé par Jocelyn. Ah bon ? Ouais, sé... An fé d'boi ? Eh ben non, sé pa bon, pa moin fé, hein. An fé d'boi, Jocelyn ? Fé d'boi. Fé d'boi, mé de tout fason, isi anlèr, la Plaine des Cafres, fé toujour fé d'boi. Fé d'boi. Apré, si lé bon, sé moin fé, si pa bon, sé pa bon. Shanj pa li, ben. Bon, ben, lé bon, alor, mèrsi bien. Bon, ok, mèrsi de sa, rogard sa, é pi apré, nou artrouv in proshèn foi, hein. Dakor, ok, mèrsi. Nou rovien kan va fé in pé lété, la, in ti koukou Kanal Austral. In ti koukou Jean-Claude la déplasé, la mont in kou Plaine des Cafres. Lé bon. Voilà, in gro big up, tout sa i koné anou. Ouais. Ben voilà, à la prochaine. Lé bon, alor. J'espère, ouais. Ok. Ah, ben, alé, à la prochaine, alor. Zordi, Richard lé pa la avèk nou dèrièr la kaméra, mé néna dot pèrsone dèrièr nou avèk la kaméra, la. Fé in ti koukou. Alé, à bientôt. Alé, à bientôt. La jalousie, la jalousie, la jalousie va détruire notre famille. Fonsi la tèr, fonsi lidé. Kan sa mon kamarad lé dan malizé, tu bois tout, shakinn son galèr. Arèt èk sa, lès anou amizé. Fonsi la tèr, frèr solidèr. Kan sa mon kamarad lé dan malizé, tu bois tout, shakinn son galèr. Arèt èk sa, lès anou amizé. La jalousie, la jalousie, la jalousie va détruire notre famille. La jalousie, la jalousie, la jalousie va détruire notre famille. Koman i pé mèt azot kan dési moun ? Dan la vi, i fo progrésé. La jalousie i égzis partou. Donn anou lo kouraz pou nou avansé. Koman i pé mèt azot kan dési moun ? Dan la vi, i fo progrésé. La jalousie i égzis partou. Donn anou lo kouraz pou nou avansé. La jalousie, la jalousie, la jalousie va détruire notre famille. La jalousie, la jalousie, la jalousie va détruire notre famille. Mèt azot kan dési moun. Dan la vi, i fo progrésé. La jalousie i égzis partou. Donn anou lo kouraz pou nou avansé. Koman i pé mèt azot kan dési moun ? Dan la vi, i fo progrésé. La jalousie i égzis partou. Donn anou lo kouraz pou nou avansé. La jalousie, la jalousie, la jalousie, la jalousie va détruire ton famille. La jalousie, la jalousie, la jalousie.